disgrazia ama sempri rinisciutu a passari, ma sempri rinisciutu a passari. Ma nni lu sapi ca veni ddu poviru mortu di fami di fora e s'ava a fari truvari a casa? Disgraziata, sempri a sti casi casi ava stari. Ah, sa dunni mpincìu a ciarliari a sti casi casi, disgraziata. Ah, ddi 90.000 liri! Si sapìa m'avìa maritari nni lu beddu paisi me, ammeci, p'ascuntari a chissa bedda scecca di ccà, a chissa disgraziata mi cunsumavu. Mi diciva: Nardu, pigghiatilu a me niputi Rosa, nantri semu famigghia di sparagnatura. Nardu, pigghiatilu a me niputi Rosa, idda tempu voli, ma poi s'addrizza. Nardu, vidi ca la ticchiara fa la ficu. A quali ficu? Né ficu e mancu ticchiara, disgraziata, lagnusa comu na cani. E sparduna, talia.